teman-teman, balik lagi di channel saya Vico Official. Oh, ada Bang Bilalnya noh. Mantap Bang. Ada Bang Obet, ada Bang Rio. Jadi kita masang modul strobo. Nyeting modul strobo pakai remote. Jadi modul yang kemarin di video saya sebelumnya tuh, ini modulnya nih dipasang di BM. Nah, ini di bawah sini ada modul strobo. Jadi dia wireless. Ininya udah ngikut kontak di sini, jadi nggak perlu nyalain di modul sininya. Nggak perlu pakai ini lagi, jadi kita langsungin. Dan untuk nyalain modul strobo ini, belakang sama depan pakainya remote. Lampunya nih. Kita tes dulu. Oke, kita tes. Ini apa ini? Jadi makanya remote ya. Nah, ini untuk strobo yang pakai remote-nya. Jadi ini untuk yang bawah. Jadi dia ada yang manual, ada yang pakai remote. Nah, itu lampu atas rotator. Ini lampu bawahnya manual. Makanya manual dia. BMXJ 900 Bang ya? 900p, 900 cc berarti. Instalasi lampu juga tadi di kolong sini nih. Lampu utama putus. Habis dirapin lagi. Ini tadi dia kendala di sini juga. Ada di saklarnya. Kita tes matiin dulu. Matiin lagi. Yang mau servis silahkan langsung datang ke lokasi. Ini pukul jam berapa nih? Jam 3. Jam 3 kurang. Instalasi dari jam 12. Jam 12 kurang. 3 jam proses lah. Beres. Mantap ya Bang ya. Tinggal bawa ke Polres. Udah gak kepikiran lagi nih. Aduh. Oke, langsung aja ya. Yang mau servis bisa langsung chat di via WA aja.